Inkinga le. Bona ke bothata. Abaholi, Baetapele whoever they are, mang kapa mang, kufuneka bafike endaweni lapho bekwazi ukuthi bathi abantu bamukele ivangeli njengoba belamukele ho nabo. tshwanetse hore ba fihlele mo tulong mo ba reng batho ba amohele efankgedi jwalo ka bona ha ba e amohetse. Ma abantu besindiswa la, Ha ba pholoswa, ama expectations abantu abawashumayezile ntho e ba e lebelletseng ho batho ukuthi laba ba pholositsweng, abasindiswayo ke hore ba pholoswang, ma bamukele umoya ingcwele, ha ba amohela moya o halalelang, babamukele ngalendlela ba mo amohela ka yona tsela eo abamamukele ngayo. le bona ba mo emetseng ka yona. Yabona important indaba yokuthi ebandleni kube khona abantu who know E bohlokwa taba ya hore mo phuthehong ho be le batho ba tsebang, izinto ezifanele zenzeke, ba tsebang dintho tseo tshwanetse hore di etsahale. ngoba ngeke sirobheke mase kukhona abanye Hobane ha re no robeha ha ho na le ba bang abafake ezinye izinto ekungezona, ba kenya dintho tse ding tse seng tsona. Ongathi umoya kanti akuyena umoya. Ekare ke moya ka tlase yena moya. Ya, khona izinto abazenza abantu, nama-gimmicks abantu, Ho na le dintho tse ba di etsang, batho ba na le di-magic ukuthi uma bezenza bese kuthiwa kumoya. ya hore ha ba di etsa ho thwe ke moya. Yeah. Yabona style esikhona manje. Wa bona style se teng hona jwale? Thina sikhule thina la enkonzweni abantu bengawiswa abashumayeli. Re hotse rona batho ba sa weswe ke bareri. Bebeyiwela nje, Ba ne ba ikwela fela, bangalimali futhi. ba ska lemala ebile. Bangalimali lutho. Ba ne ba sa lemale. Manje sokufuneka bagadwe kube khona umuntu ome emva kwakhe. Ho na le batho, ho na le motho o tshwanetse a eme ka mora bona jwale. Sibonile thina abantu Rona re bone batho. kunama rails la. Ho na le di-rails mona. Kuthiwa yini lento? I-platform noma i-stage? Nithi yini le? I-podium. I-podium yonke le. Thina sikhula amasonto akhiwa kanjalo apha ekhaya, kwakhiwe i-stage, eh? Ho no auwa stage Bese mo phuthehong. kwafakwa ama-rails la. Ho bo kenya di-rails. Sibona abantu Re bone batho bedonswa ba hulwa ngamandla kaNkulunkulu, ke matla a ntate Modimo. Eshumayela oshumayelayo, Ya a rera ya rerang. Bafly, Batho ba fofe, afika ashayeke la, a fihla shape mo, alale a robale, engathi ufile. ekare o shwele. Ukuthi weqa kanjani insimbi lezi? Ekare o tshepisitse hore Ngoba usuke o tlotse jwang. engabhekile. Hobane ha sheba. Manje sokufuneka manje ke Jwale o so tshwanetse ama attendants amame ngemva kwabantu. Di-attendance di eme ka mora batho. Zizobagadi babangawe. Di ba gate hore ba ska wa. Angeke awiswe uNkulunkulu umuntu alimale. Motho a keke ba wiswa ke ntate Modimo a lemale. Kusho ukuthi uwiswa uwe. O tjho hore ke wena mo wesang. And another thing, Ntho e nngwe hape, abantu bahlale bewa and there's no change. Batho ba dula ba ntse ba wa mara ha hona phetoho. Uma umlinda laphana mayewile, Ha o mo shebile a wele, so umlinda azavuke. o mo emela ba tsohe. Athi angavuka, A re ha tsohile, umbuze o mo botse ukuthi kwenzekeni hore kuwe. ho etsahetseng ho wena. Uthi hayi angazi nami. Le yena hore ha ke tsebe le Hayi nna. hayi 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 hayi. Ah, ah. Sikhuluma ngokwehla kwaMoya Ingcwele. Re bua ka taba ya ho theoha ha moya o halalelang. Petro ukuthi kwenzeke kithi njengasekuqaleni. O re ho Paulo, Petros o re ho etsahetse ho bona jwalo ka ho rona. So these are examples Ena ke mehlala ezikhona lapha encwadini yezenzo. e teng mo bukeng ya Ketso. UMoya Ingcwele esebenza, Moya o halalelang a sebetsa, ehlela amabandla a theohela diphutheho abazalwane. ba ena. Now kuthiwa lapha Ho thwe mona they were all convinced because they heard them speak with tongues and magnify God. Ba ile ba convinced hobane ba bona, ba bone batho bana ba bua ka diteme, ba rorisa ntate Modimo. Khona le ndaba ethi Ho na le taba e reng Noma ngikhuluma ngelimi zabantu le ha ke bua ka diteme tsa batho nezezingilosi. kapa tsa mangeloi. Niyangizwa. Le a nkutlwa na? Kukhona isikhathi lapho sikhuluma ngelimi zani? Ho na le mo o buang ka diteme tsa bo mang na? Zabantu. Tsa batho. Kukhona isikhathi sikhuluma ngelimi zani? Ho na le nako mo re buang ka diteme tsa Zengelosi. mangeloi. Ngiyacabanga ukuthi mase sikuleyo leyo realm leyo. Ke a nahana ha se re le Lento tulong eo. ekhulunywa ukuthi sidibane nabezulwini ingilosi zisuke sezehla zenyuka. Ntho e buang hore re kopane le ba lehodimo, Ngoba mangeloi a sikhuluma santsane moo. ilanguage yazo. Hobane You se re can't bua puo ya You bona. can't speak the language of the angels zingabikho. O keke ba wa bua puo ya mangeloi di ska ba teng mangeloi. What's the use? Ho ke eng hloko? Khuluma ngelimi zengilosi. Hore o bue ka diteme tsa Now, mangeloi. there's a time lapho abantu njengoba kuthiwa lapho they magnify God through tongues. Ho na le batho, ho na le nako moo batho ba rorisang Ntate Modimo ka diteme. La kumnyama la. Mo ho lefifi. We don't have that experience Ha re na yona experience eo. as a Pentecostal church Jwalo ka kereke ya Pentecost. to magnify God Hore re rorise in Modimo tongues. ka diteme. You sing in tongues. Le a bina ka diteme. Scarce manje. E se ka re se jwale. You pray in tongues. Wa rapela ka diteme. You magnify God. Wa mo rorisa Ntate Modimo o mo phahamise. You speak tongues for interpretation. O bue diteme tsa hore di tolokwe. All that richness Borich bo kaofela comes with the Holy Spirit bo tla le moya o halalelang. indwelling us A kene ho rona, a dutse ho rona. continuously. A ntsa tswela pele a dutse ho rona. Hayi umoya wasemhlanganweni. E seng moya wa kopanong. Bantu bavutha bathi bhe emhlanganweni. Batho ba tuka mo kopanong. Mabesuka la Ha ba tloha beye emakhaya ba ya mahaeng. ungeke usho ukuthi yibo labathi begxuma lapha. O kekebe wa re ke bana ba ne ba tlola-tlola kwana. Uthi uPetro, as I began to speak, Petros o re jwalo ka ha ke qadile ho the bua, Holy Spirit fell on them. moya o halalelang a theohela ho bona. God gave them the gift Ntate Modimo a ba fa as neo he did to us jwalo ka ha a entse ho rona in the beginning. mo tshimolohong. Into eyamenza uPetro abone ukuthi behlelwa ngumoya ingcwele ngempela labantu Ntho e entseng hore Petros a bone hore batho ba theohetse ke moya o halalelang, abangabezizwe. e be e le ba ditjhaba. It was because wabona ukuthi behlelwe njengabo ngoba bakhuluma ngale ndlela okwenzeka ngayo kubona. Ke bakeng la hore o bone hore ba bua, ba theohetswe ka tsela eo e entseng, e etsahetseng ho Angithi bona. oPetro bebesahlushwa indaba yobuzwe. A ke re bo Petros ba ne ba santsane ba tshwenywa ke botjhaba. Bethi abeJuda amaJuda kuphela afanele umoya ingcwele. Ba re ke Majuda fela a tshwanetseng ke moya o halalelang. uNkulunkulu kwayiphikisa leyo nto Ntate Modimo a iphisa ntho eo. ngokuthi kushumayela uPetro Ka hore ho rere Petros abezizwe ba ditjhaba behlelwe ngumoya ingcwele. ba theohelwe ke moya o halalelang. Hey, madoda. Kwehlela abantu bengabalindele what that convinced him. Wa theohela batho ba ne ba sa ba lebella. Ke yona ntho ele ya mo convince. Nembala abezizwe babaliwe. Hore ka nnete ba ditjhaba ba badilwe. Babaliwe ekwehlelweni ngumoya ongcwele. Ba badiwe mo ho theoheng ho moya o halalelang. So ibalulekile lento uba siyibambisise abantu E abasha. bohlokwa taba eo re e tshware baena. Ukuthi umoya ingcwele is here Hore moya halalelang o teng. to stay, Hore o tlo dula mona. to prepare Hore a re lokise. the church A lokise phutheho. for the second coming of Christ. Before ho tla ha Morena Jesu wa bobedi. The gifts Dineo that he gives to the church tse a di fang mo phuthehong. are means of preparing the church. O prepare phutheho. Uma ibandla lingakhonzi lingeyiphiwo, Ha phutheho e sa sebeletse ka dineo, alikwazi ukukhula. ha e kgone ho hola. Setshenziswa i-analogy yomzimba. Ho sebetsa analogy ya mmele. Ngiyayikhumbula. Le a hopola na? Kuthiwa the church is like a body. Ho thwe phutheho e tshwana le mmele. Now, uma umzimba unamalungu angasebenzi, Ha mmele o na le di-parts tse sa sebetseng, if you tie this arm of yours ha o le bofa letsoho le la hao, right as it is right now, e le right so, and tie it for a month, o le ingasebenzi, bofe, o le befe kgwedi kaofela. iyephelelwa amandla okusebenza, Le fellwa ke matla a ho sebetsa. iyoma. Le a oma. Isidinga i-physiotherapist. E hloka physiotherapist. Why? Hobaneng na? Because it has not been working Bakeng la hore ne tse sa and it sebetse. Becomes useless to the Jwale body. ha le sa thusa mmele. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, ungabi yimemba O ska ba member emzimbeni kaJesu mo mmeleng wa Morena Jesu ebanjwe isifo se-atrophy. E tshwereng ke lefu la Ukoma le la ayisasebenzi. Le sa sebetseng. Akubuhlungu-ke ukuqaqa ingalo ekade boshwe nesandla, i-physiotherapist ikuqaqa, akubuhlungu. Ho bohloko ha physiotherapist jwale se tshwanetse hore e otlolle letsoho lena. Uyakhala ayi. Wa lla le wena ai. Uzuthi ayi nje wawuyibophela. O re ai tje o lo tlamelang. So we have a lot of members in the church. Re na le di-member tse ngata mo phuthehong. Just because they are not functioning, Bakeng la hore ha ba sebetse, they become a burden to the body. Ba burden mo phuthehong, mo Bayasinda. mmeleng. Ba re imela. Ngoba uma ilungu lakho lomzimba lingasebenzi Hobane kahle, ha part ya mmele wa hao e sa sebetse, noma nje lilimele kulimala le iqakala, ha fela e le ankle e lemetseng, uthwala kanzima the whole body. O rwala mmele kaofela ha Now boima. Imagine if the members of the body of Christ Imagine he members tsa phutheho ya are Ntate not Modimo, functioning ha di sa sebetse spiritually. mo moyeng. What type of a church is E that? ba phutheho e jwang eo? Sinenkinga. Re na le bothata. Hayi siyaphumelela ke E, ekwenzeni. re a tswella mo ho etseng. Siyaphumelela ke ekwenzeni zonke izinto zobunkonzo. Re a tswella ho etsa nthong tsa kereke kaofela. And we excel, man. And re a excela. Kodwa uJesu unaloku ngakithi. Empa Morena Jesu o na le ntho e kgahlanong le rona. Asikaqali Ha re soka re qala ukumkhonza ho mo sebeletsa ngomoya ka moya nangeqiniso. Le ka nnete. Ya, ubona uma kukhona umuntu ohanjelwa inkosi lapha O bona ha ho na le motho a tshwetseng ke Morena mona, lapha esixukwini sabazalwane. A le hara ba ena. Uma ethi egxuma ebheka phezulu Ha jumpa ya hodimo, ethi praise the Lord. A re Morena ha le bue. Bayethuka. Ba tshoha. Bebengakulindele. Ba ne ba sa e lebella ntho eo. Ngoba abamazi praise the Lord. Hobane ha ba tsebe hallelujah. Hey madoda, kwaze kwalukhuni esontweni. Hey, ho thata kerekeng. Niyabona ukuthi sithi manje? Le a bona re a theoha jwale. Niyabona manje sibheke Le a ezansi? bona re ya fatshe. Sibheke emasontweni Re manje. ya dikerekeng. Isonto labantu abasindisiwe. Phutheho ya batho ba pholositsweng. Abayiphethe kahle benza yonke into. Ba itshwereng hantle ba etsa ntho tsohle. Kodwa they have not tasted the goodness of the Lord. Empa ba soka ba latswa bo monate ba Modimo. uPhilip wafika eSamaria. Philip sa la fihla ko Samaria. Washumayela. A rera. Waphenduka abantu abaningi. Hwa sokoloha batho ba bangata. Waze wababhabhadisa. A ba kolobetsa. Emanzini. A ba kolobetsa mo metsing. Kwase kwehla oPetro noJohane. Hwa thoha Petro le Johanne. Kuthiwa mayefika uPhilip Itse Philip a fihla eSamaria, ko Samaria. there was great joy in the city. Ho ne ho thabuwa haholo mo toropong Ngoba eo. ivangeli indaba ezimnandi. Hobane evangeli ditaba tsa monate. When they believed, Ha ba they ne ba were, dumela, they were baptized. ba ile ba kolobetswa. Kodwa Empa kuthiwa laphana kuverse 4, verse 16, ho thwe verse 16, and as yet the Holy Spirit was not fallen upon them. Moya o halalelang o na soka ba thoela. Uyezwa? Ushumayela bani? O rera mang? uPhilip. Philip. Eh? Umzalwane ogcwele umoya oyingcwele. Ena ya tletseng moya o halalelang. Kodwa abakehlelwa labantu. Empa ba so thoele. Siyezwana kodwa. Re a utlwana. Kuyenzeka lo. Ho etsahala hoo. Uqale ke ibandla. Ho qale phutheho. Umzalwane oshisa impela Ke ugcwele umoya ena ya kaNkulunkulu. tletseng moya halalelang ya Kodwa tjhesang. ngenxa yeministry yakhe Empa ka baka la ministry ya hae, angabikho kuleyo caliber yokuba bangaze behlelwe labantu. a ska kgona hore batho bana ba Kufuneke theoele. kuze abanye abazalwane Ho batla ho tle ba bang ba ena abagcotshiwe ngalolo hlobo ba tlotsitsweng ka yona tsela eo. Bezokwenza le nkonzo ukuthi labantu behlelwe umoya Ba oyingcwele. tlo etsa hore batho bana ba theoele moya Mabefika halalelang. koPetro Petros ha ba fihla, babathandazela ba rapella. behlelwe ngumoya oyingcwele. Ba theoela ke moya halalelang. Now uPhilip usebhabhadise nenyanga la. Philip mona o sa kolobitse le ngaka. uSimeon. Simeon. Isilapha ebandleni naye. O teng mo phuthehong. Uma kufika oPaulo, oPetro noJohane, Ha o fihla Petrose le Johanne, yavela ukuthi nokho isesenyongweni ebabayo. A hlaha o santsana le nyokong e babang. Ivela kanjani na? E hlaha jwang na? Ekwehleni kukaMoya Ho oNgcwele. theoweng ha Moya o Halalelang. Angikholwa ukuthi wehlelwa futhi yena. Ha ke kgolwe hore yena o ile a theohelwa ke Moya o Ngoba Halalelang. indlela akhuluma ngathi, ngicela ningiphe lokhu. Hobane tsela a buileng ka yona hore ke Ninike kopa le imali, ninginike, khani nami ngizohamba ngimabeka izandla ke kopa he le nthekisetse hle banna, bagcwale umoya. Hore le nna ke tsamaye ke ba behe Uyabona, matsoho hore ba tlale moya le bona. Ucabanga ukuthi isalamusi le. O nahana hore ntho e ke selamose. Wavela. A hlaha. Uma babengafikanga abapostoli, wayengeke avele uSimon. If bapostola ba ne ba sa fihla, o na keke be a hlaha. Inkosi mayinibusise. Morena le hlohonolofatse. USaul mayiphenduka kuchapter 9, Saole ha sokolloha mo chapter 9, uthathe wadirectwa kumzalwane uSimeon. O ile a nkuwa a isuwa ho moena Amthandazele. hore a mo rapelle. Ehlele uMoya oNgcwele. Hore a theohele ke Moya o Halalelang. Abhajadiswe. A kolobetswe. UPaulos akuzwakali ukuthi laphana ngesikhathi Ha o utlwahale. Ehlelwa nguMoya oNgcwele ethandazela, futhi ma ezothandazela, uthandazela by an ordinary brother. Ha tlo rapellwa, Hey, o man. rapellwa ke motho ordinary fela. UNkulunkulu mayigcoba umuntu ngaleso sikhathi efuna enza inkonzo, uyayenza Ntate Modimo nokubani. ha tlotsitse motho ka nako ya Praise the batlang. Lord. Hallelujah. Uyagcoba uNkulunkulu Wa o ngokuthanda kwakhe. tlotsa ntate Modimo ka tsela tshwana a ratang ka yona. Wayeyena yena anaye laphana ukusebenza ngaye. Yena o na le moo a sebetsa ka yena. Wasebenza walungisa uPaulos, a great vessel of God. A lokisa Paulos vessel e seholo Yalungiswa ya ntate by an Modimo. ordinary brother E lokiswa ke moena fela ordinary. because he was anointed. Bakeng la rona tlotsitswe. Manginikhumbuze, ngizoyeka. E reng ke le hopotseng ke kgone ho tlohella. UNkulunkulu kabasebenzisi abantu engabagcobanga. Ntate Modimo ha sebetse batho a sa ba tlotsa. Lalela. Mamela. Uma uNkulunkulu abegcoba amatafula, Ha ntate Modimo if ana tlotsa ditafole, agcobe izitulo, a tlotse ditulo, agcobe izitsha a tlotse dijana ethempelini, tempeleng, kusho ukuthini lokho? O bolela hore nna? Kusho ukuthi uNkulunkulu doesn't work Ho tjho hore ntate Modimo ha sebedise, ngezinto ha sebetse ka dintho nabantu le batho angabagcobanga. a sa ba tlotsa. Now let's make sure we're all anointed. Ha re etseng sure hore kaofela re tlotsitswe. Don't think. Se ka nahana. No. Tseba. Just as much as you know that you are saved. Jwalo ka tsela o No. ka tsela o tsebang ka yona hore o pholositswe, Ukuthi uMoya tseba oNgcwele ukugcobile. hore Moya o Halalelang o o tlotsitse. Lokho kuzokwenza ukusho njengoJesu ukuthi uMoya weNkosi ungigcobile. Ho tla etsa hore o bue jwalo ka Morena Jesu hore Moya wa Ntate Modimo o ntlotsitse. Yebo. Ee. I-dispensation kaMoya oNgcwele le Ke nako ya Moya o Halalelang ena asebenza ngayo. a sebetsang ka yona. Wambeka izandla kuSawuli, Saule ba mmeya matsoho, wagcwala uMoya oNgcwele. a tlala Moya o Halalelang. Wehla inkwethu emehlweni. Hwa theoha, ya, nkwethu emehlweni. Ya, yiko lokho. Lo niyezwa nje. Noma engazange akhulume ngezilimi uPaulos elaphana kwaSimon. Le ha Paulos a zange a bue ka diteme mola ha Simeon. Kodwa siyezwa. Empa re a utlwa. Uma esekhuluma. Ha se a bua. Uthi, I speak in tongues more than all of you. O re ke bua ka diteme ho feta lona kaofela. 1 Corinthians chapter 14 verse 18. 1 Corinthians chapter 14 verse 18. Uthi, I would like every one of you to speak in tongues. O re ne nka rata hore kaofela ha lona le bue ka diteme. Ugcina ngokuthi, O re, forbid not to speak in tongues. O re le seke la thibela ho bua ka Now, diteme. lento isitshela ukuthi Ntho eo e re bolella hore abantu abadala ebandleni lokuqala, batho ba baholo mo phuthehong ya pele, abayisisekelo sebandla lokuqala, ba e leng motheo wa phutheho ya pele, believed in the operation of the Spirit. Ba ne ba dumela mo ho sebetseng ha Moya o Halalelang. Uma bengavuka, Ha ba ka tsoha, balethwe la, ba tliswe mo, sikhonze, re sebeletse, sithi siyadumisa, ha re re a rorisa, bangamangala ukuthi obani laba, ba ka makala hore ke bo mang ba. ngoba thina Because rona we do not manifest ha re hlahise the presence of the boteng Spirit. ba Moya o Halalelang. Yeah, We don't. Ga re tlhaise. Angilinganise nje E re ke etse mohlala fela ngale ndaba ade niyenza lapha. ka taba e ne ntse le etsa mona. Nifunda amaKorinte 14. Eh? Le bala Bakorinte 14. 14 what? Yes, sir. Oh. LamaKorinte 14. Bakorinte 14. AmaKorinte lana esiwafundayo every Sunday. Bakorinte ba re ba balang every Sunday. Sesiwafunda njenge recitation. Re ba ruta, re ba bala jwalo ka It has no recitation. meaning. Ha e sa meana niks. Basha, Batho ba batjha, phumani kuleyo groove tswang mo grooveng eo yokufunda into engayindawo. ya ho bala ntho e sa ye anywhere. Phumani. Tswang. Yalani ukuthi nifunde ukuthi kunjani bo. Hanang hore he ho Bazalwane, ba ena uma sibuthene ha re kopana onelimi, ba na le ditimi, akakhuluma ilimi, ha ntse bue ditimi, oprofethayo, ya profeta, aprofethe, a profete, one-revelation, ya na le tshenolo, akalethe i-revelation, a tlise tshenolo eo. onezwi lokuhlakanipha, akalethe izwi lokuhlakanipha. A tlise le word of And wisdom. uma sesiyenza, nothing. Ha se re etsa ha e Hayi! We're wasting God's time. re senya nako ntate Modimo. Sithi zokhonza. Re tlo sebeletsa. We need bantu abasha Re a hloka batho ba batjha the manifestation hore moya o hlahiswa of the Holy Spirit ha moya o halalelang through us. ka rona. Sesiyobe sikhulume kusasa. Re tla boya re bue hosane. Aniyeke niyolala. Ke le tlohelle le tsamaye le robala. This is how it went in the early church. Ke tsela e ne tsamaya ka yona mo phuthehong This ya is pele. what happened in the early church. Ke yona ntho e ne etsahala mo phuthehong We ya pele. are the extension Rona of the re early extension church. ya phutheho ya pele. We are the continuation Rona re of the early tswelletsa pele church. phutheho ya pele. I-dispensation yebandla ayikapheli. Ha e so fele dispensation ya Izophela phutheho. mhlazana kuJesu. E tla fela ha ho fihla Morena Jesu. We can't be reading iBhayibheli ngathi sifunda i-catechism. Re keke be ra bala Bibele ka re bala katismane. No. Ah. Hawu. Abayifundi omkhulu kulungile bayifunde. Eh, bontatemoholo ha ba e bala ho lokile. Bafana bami, let's move out of that. Ha re tsweng moo. Asiphumeni. Ha re tsweng moo. We are the church today. Rona re phutheho kasheko. We are the prophets today. Re baprofeta kasheko. Hawu, nilalele. Le mametse na? Umsebenzi wethu Mosebetsi wa rona ukuthi sidlulisele le ministry ke hore re fetisane ministry ena ho lona. injengasekuqaleni. E tshwana le pele. Not anything less than that. E ska ba e nyanyane hanyane. Inkosi mayinibusise. Morena Jesu a le hlohonolofatse. Ngiyethemba so sifika Sunday. Ke a nahana e tla re fihla Sunday. Singakhuluma ukuthi kunjani pho. Re se keke be ra re o kunjani pho. Routine, routine, Hore routine, ha routine. routine fela. Noma ngiyikhehla nje iyangidina. Le nna ke le ntatemoholo so ya ntena. Hayi. Hayi, hayi. Hai. Eh, eh, Ah ah. anginohlala lento ubaba. Tla be ke robale le ho robala. Arise! Phahamang, tsoha. Arise, young people. Tsohang batho ba batjha. Come to the standard of God. Le tleng standard sa ntate Modimo. Hey. The glory of young people is Glory ya batho ba is batjha. their strength. Ke matla a bona. The glory of old men is their gray hair. Ya batho ba baholo glory ke grey hair ya bona. Wisdom. Bohlale. But if you want energy, Empa ha o batla you matla, want power, o batla matla, you want action, o batla diketso. young people are for that. Batho ba batjha ke bona bao. Not without the Holy Spirit. E seng ba senang moya o halalelang. Oh, siyazwana? Re a utlwana na? Siyazwana? Re a utlwana. Not without the Holy O Spirit. ska ba le, e ska ba motho o motho a nang le matla mara a sena matla moya o halalelang. Uzokhathala uma usebenza ngamandla obusha bakho. O tla kgathala ha o sebedisa matla a botjha ba hao. Awulula lo msebenzi wokukhonza uNkulunkulu. Mosebetsi ona ha o easy wa ho You sebetsa ntate need Modimo. supernatural power O hloka matla a tswang to be hodimo. able to work the works of God. Hore o kgone hore o sebetse mesebetsi ya ntate Modimo. Praise the Lord. Hallelujah. Nkosi mayinibusise. Morena le hlohonolofatse. Sela, Phakamisa. sela. Sela. Meditate on these things. Tonight. Cingani ngezinto Tonight, ebusuku. meditate on these things. Cingani ngezinto ebusuku. May God richly bless you. Thela, thela.